Nyakubahwa, none wewe ku ruhande rw'iwawe ubona ari iyihe ngorane ya mbere Abarundi bafise? Abarundi benshi iyo bagiye kwituma bituma bihuta, ugasanga bagenda barayanusura, banusura, banusura, ugasanga umuntu agiye ku musharani gatatu canke kane canke gatanu ku munsi. Ari naco genda tugira tuti umuntu yitumye neza abifatira umwanya. Kurya afata umwanya wo kurya isahani yose yuzuye agaheza, yofata umwanya wo kwituma neza, ko avyutse avyuka bishaka cane. Mu Kirundi bavuga ngo avyuka vyintiriwe, nta n'umwe bidashikira ivyo. Hanyuma agaca yituma ku buryo n'isunzu rivamwo. Ejake ewe, ngo Abarundi ntituzi kunya, men. Ngo iyo niyo ngorane ya mbere, men, ntituzi kunya. Nindabivuze, profesere yigiye vyo kunya, men, yagiye no mu za kaminuza aravyigira. Oh, ntimwibagire kugira subscribe, hanyuma ukaba wakunze video uduhe like, ukaba ufise icyo uvuga utubwire hariya hasi muri comment section, hanyuma mugire umunsi mwiza.